Anai kơ lĕ pơtô gih thâo hă. Hiư̆m ta dŏ pơ anai mơ̆ng tơlơi hmâo prăk hiư̆m ngă anai, hă? Ta či klĕ yơh. Mă ană arăng yơh. Hmâo prăk yơh ta ñim pai soh biă. Ƀuh yơh. Arăng hmâo prăk soh, ta klâo ta prăk ƀu hmâo, hmâo hloh yơh arăng đơi. Hă? Hiư̆m lĕ, dŏ gih mĭn tin nô, hiư̆m ta ngă anai, ta mŭt la kuat arăng klĕ prăk yơh anai, klĕ dêh arăng sĭ dêh arăng thâo wă. Hiư̆m ta gih anai, tơ mă. Mĕ ƀu lĕ ŏk mĕ arăng tơl pơklu ang arăng. Amĭ ơi yơh. Anŭn čăk anŭn. Ƀah. Anai kơ ta mĭn tin mă ngă cách hiư̆m ta tơngŏm mă dêh arăng thâo, klĕ ană arăng thâo anai. Ih anai mơ̆ng tơlơi ngă kơ anŭn. Pik ƀô̆ ang kơ ra. Hă? Ih ngă ƀơi đê hă anŭn. Mĕ ƀu lĕ ŏk mĕ arăng. Ngă kăn hă anŭn, ngă khĭn ƀă anŭn. Anŭn kơ ta mơ̆n dưi mă dêh arăng. Klĕ sĭ arăng thâo, mă prăk arăng thâo. Mĕ yơh yŏng. Yŏng. Ta ngă anai huĭ biă lah. Ta ƀu hmâo nô cách ngă hiư̆m ôh, ta phrâo klĕ đĭ anŭn glih biă, ta biă thâo lĕ. Ta mă sĭ arăng thâo, ta ba kơ ngiao thâo, ta pioh hiư̆m lĕ kiăng ñu tĭng biă hă anŭn, hiư̆m ngă lĕ yŏng huĭ thâo, nô cách hiư̆m ta ngă wă, ta mă mă prăk wă. Ta mă ƀu thâo kơ ñu kuan rai mă ta tap lah glih lah. Mŭt lah sang ană ñu tap yơh. Weo kơ lĕ mơ̆ng gih. Tui kâo anai nô. Ngă khĭn ba anŭn yơh, khĭn ba anŭn yơh. Kâo khĭn yơh yŏng. Anai khĭn mơ̆n. Khĭn yơh. Hai ta anŭn. Hi. Dơ̆ng tih anŭn. Ê, Gra, ih hmâo ia anŭn, ia mih hiam anŭn. Pha kơ biă, tơ̆ng blơi tơ, dua klâo guh ta, klâo ayŏng adơi mơ̆ng tơ̆ng ñim anŭn. Ia pơ anai hiam lah, ih năng lah, mŭt năng tih anŭn. Ih thâo mơ̆n anŭn. Gra, mă pơ ia wă. Ia kơ ƀu hŭk thâo tơ̆ng ñim anŭn, kâo hă ia mơ̆ng tơlơi mă đĭ sĭ teh anŭn, ia ayŏng anŭn thâo anŭn. Ia thâo anai. Ayŏng ih pŏk anŭn, ia anŭn pŏk anŭn. Pơkuan mơ̆ng anai hmâo ia mih lu lah. Ia anŭn tŏ mơ̆n wă. Ia thâo, ia ƀơ̆k đơi anai. Hiam lah. Ơi, ŏng anai. Ayŏng ia anai hiam lah, mă giŏng ta ia tơ ñă. Kâo hă ñă lah. Dôm lĕ ia sa guh lĕ. Ia anai hă? Ia anai năng kơ tơ̆n tuan tơ năng. Ŏng anai dŏ tơ anŭn. Dŏ giăm kâo pŏk ia djơ̆ ƀô̆ hă kơ ñim. Ayŏng ih blơi yŏng, tơ̆ng blơi hă? Ia anai klâo prăk lah. Năng kơ năm lĕ atơ hă? Ê, tơña, hiư̆m hmâo đuh sĭ đuh anai. Ê, tơña anŭn tơña. Ơ, Adam hiam, pơčăk yơh, kâo khăp đơi Adam. Ê, anŭn tơña, rai tơña, kơ lĕ tơña. Ih tih tơña, anŭn tơña. Kuan rai mă ta kơ ña. Ê, anŭn. Ê. Ta tơña, kuan rai mă ta kơ ña mă. Ŏng mă kơ ra, tơña kơ lĕ. Ê, ŏng anŭn tơña, ƀu, ŏng anŭn mă kơ ra. Aku kun lăl tong. Pĕ, lĕ kơ. Hiăp kơ, ƀu, arăng klĕ kơ. Tơtet, ñă, anŭn, anŭn. Kơ anŭn, yua anŭn kuan rai mă, anŭn mă kơ ra. Năng. Alo. Công an ah. Ih rai ñă tơ arăng klĕ anŭn, klâo čô arăng klĕ dêh kơ anŭn. Ñu mă lĕ dêh kơ ƀă kơ ñu hiư̆m ngă anai. Hă? Kơ ñu mă mơ̆ dêh kơ ba đuaĭ pă kơ ñu. Ê, tơña. Ăm đi lô ah. Ŏng anŭn. Ê, ŏng anŭn. Tơña kơ lĕ. Tơña kơ lĕ. Ta kiñ mui rơ kuñ ñu pô ôr. Tơña. Kuan rai mă ta kơ ñu gleh lah. Ê, anai čăk ê anai. Kuan ah. Ŏng anai kơ, ŏng, mlăp ŏng anai. Rai tơña kơ lĕ mă ră, mă kơ HP kơ, tơña. Tơl pơklu ang kơ ră. Tơña, đĭ sĭ tơña. Nă. Mă tơña, djă tơña, tơña. Ê, gih tơ̆ng lĕ, ƀu. Gih rai ngă kơ pơ anai. Gih rai ta ih arăng ah. Rai lĕ ană arăng anai, ah. Mŭt ană, sa kơ ană ngă kơ anai, ah.